Mejuah-juah perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, seh ka me paksana i bas jabunta masing-masing kita masuk ku bas PJJ. Harapen kami maka enggo ersikap kita kerina i bas kita membahas Kata Dibata i bas berngi enda. Sope sibenaken PJJ-ta, mari lebe ras kita ertoto. Ikataken kami bujur bandu, o Tuhan, i bas jam berngi enda, Tuhan nemani ngarak-ngarak kami sepanjang kai ndai si idalanken kami, idahiken kami bas sada wari enda. Tek kami la hanya man kami ngenca erguna, tapi man sekelewet kami pe lit gunana kai si idahiken kami. E maka Tuhan, i bas paksa enda enggo pulung kami bas jabu kami masing-masing. Ate kami erbahan ibadah perpulungen jabu-jabu, Tuhan si hadir, bukaken pusuh perukuren kami gelah katandu si seh man kami bas paksa enda banci imengerti ras idalanken kami i bas kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Mari sibuka Pustaka Si Badiata si jadi bahan renungen man banta i bas PJJ bas berngi enda. Ibuat i bas Masmur 42 ayat 1 seh kari ku bas ayat 6, bagenda Kata Dibata. Pertoton i taneh pembuangen. Ende-enden anak-anak si Korah. Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man bandu, o Dibata si nggeluh, ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu. Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca man panganku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, "I ja kin Dibatandu?" Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mbabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku. Terjeng jenda Kata Dibata si seh man banta kerina. Salam tedeh ate man banta kerina perpulungen, sehat-sehat kita kerina. Bas berngi enda si jadi bahan temata e me kap tedeh ateku Kam, o Dibata. Si iungkapken pemasmur ndai alu spesifikna adalah uga ulih litbang. Ya, uga ulih litbang nandangi keterlibaten, nandangi ketedehen ate jemaat, nandangi Tuhan arah ia muat bagin i bas dahin-dahin gereja. Si pemena kelebe gelah gampang siakap kari ngantusisa, latar belakang si lit i bas teksta enda adalah uga ketedehen ate pemasmur nandangi Dibata. Kondisina adalah, situasina adalah bangsa Israel, ntah pe, ya, banci sikataken pemasmur enda, dia berada dalam kesusahan di tanah pembuangan. Ya, tanah pembuangan, ntah pe Babel, ya, gelarna pe jadi tawanen, pasti tidak enak. Ya, pasti lebih besar konflik, lebih besar persoalan daripada si bagi ukur. Janah sada nari si lebih menyedihkan bagi bangsa Israel si iwakili oleh pemasmur adalah la banci ia reh ersembah ku rumah Dibata. La banci ia ersembah ku rumah Dibata. Dalam arti mungkin bagi situasita genduari la banci kita ku gereja. Ya, kita erkiteken pandemi, adi bangsa Israel pada waktu si erkiteken dia dikalahkan, dia ditawan. Ya, apai suin e seri-seri nge me bage. Nah, la banci reh, la banci ersembah ku rumah Dibata. Adi man bangsa Israel, Jerusalem itu adalah rumah Dibata, jem ipajekken rumah Dibata, rumah pertoton si ipajekken Raja Salomo nai. Dan rumah Dibata e ataupun Jerusalem e itu adalah lambang kehadiran Tuhan. E maka i ja nari pe, ya, kuta-kuta ja nari pe gelarna kalak Israel ia reh ia i bas waktu-waktu tertentu untuk ersembah ku Jerusalem. Ya, ja nari pe. E maka situasi bangsa enda si lit i bas taneh pembuangen tidak memungkinkan dia bisa datang. Karena kehidupan mereka diawasi, karena kehidupan mereka diikat. La mungkin ia banci reh ku Jerusalem. Sementara pemahaman i bas bangsa Israel adalah ersembah man Dibata e hanya banci ilakoken i Jerusalem, ntah pe i rumah pertoton i Jerusalem. Bas ingan si deban la banci. Ya, bage ka pemahaman pada waktu si e, mungkin bali denga ras tetanggata enda. 100 kali ia solat bas rumahna, sekali saja solat bas ingan Mekah misalna, enggo bali. Ya, sekali ras 1000 kali bali. Bage pemahamenna. Nah, tentu enda jadi sada pergumulan man bangsa enda. Ya, sebab selama mereka ditawan, selama mereka berada di pembuangan, mereka tidak diizinkan untuk datang kepada Tuhan, datang ke rumah Tuhan. Jadi e merupakan sada persoalan si sulit kal secara kiniteken man bangsa e. La akapna lit gunana ia nggeluh. Mela akapna ia sebagai bangsa pilihan Dibata. Dia merasa dikalahkan. Ya, e maka lit ndai penungkunen, melala imbang-imbangku nungkun jadi batandu. E ngatakensa beban mental, beban spiritual yang sangat berat ketika mereka merasa Allah yang mereka sembah, ya, mereka sebagai bangsa pilihan seakan-akan tidak memiliki arti. Ya, jadi berat situhuna pergumulan bangsa Israel enda. E maka seterusna, i bas perbebenda, i bas ketedehen ate ndai, i bas ayat 2 katakenna jenda. Pemasmur mengungkapken ketedehen ate ndai adalah bagi belkih mejehe nandangi lau si maler. Belkih e adi bahasa Indonesia rusa. Seperti rusa merindukan air. Ya. Adi rusa ntah pe belkih, dia menganggap air itu bukan hanya sebatas pelepas dahaga, tapi juga merupakan tempat perlindungan. Sebab rusa itu memiliki bau yang khas, yang sangat gampang dicium, ya, ataupun didapati keberadaannya oleh pemburu ataupun binatang buas karena mencium bau rusa ini, karena dia memiliki bau yang khas. Oleh karena itu, untuk menghindari binatang buas ataupun pemburu, biasanya rusa itu akan menenggelamkan dirinya di balik batu di sungai, sehingga dia tidak kelihatan oleh musuhnya. Jadi, ungkapen pemasmur bagi belkih mejehe nandangi lau si maler, la hanya memuaskan secara dahaga. Ya, la hanya muas erkite-kiteken merhat kal ia nginem lau, tapi lau e merupaken ingan perlindungan, ya, gelah aman, ya. Dibata, ya, rumah pertoton la hanya memuaskan dahaga, tapi rumah pertoton dipahami juga sebagai tempat melindungi diri. Ya, tempat berlindung dari kehidupan dunia yang sangat kejam. Dunia yang tidak menawarkan kenyamanan kepada orang Israel. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, adi sinen i jenda, megati kal adi sihubungken enda ras bahan PJJ-ta. Megati kal i bas situasi si lit i bas bangsa Israel, bage pe situasi kegeluhenta, rusur kal sigejapken, maka justru Dibata la erdahin siakap saat-saat perlu kal kita, saat-saat genting i bas kehidupan kita. Ya. Megati kal siakap Dibata e absen, la hadir i bas perlu kal kita, sangana perlu kal. Ya. Jadi, secara perasaan manusiawi kal kita dah dua adi lit perbeben e, adi sangana kita dalam bahaya. Kami, pengalaman kami waktu rongsok depan gereja te meseng. Kai pe la banci iban 20 menit sebelum pemadam kebakaran reh. Ya. Janah reh dekahna api, reh galangna enggo sampe tiang listrik. Ertina enggo sejajar ras tiang, enggo sejajar ras, apa, rumah pertoton enda, gedangna. Ya. Enggo seri ganjangna. Jadi ngatakensa maka pada waktu si e kami rukur, ya, galang api, tapi masa lebih kecil kuasa Dibata. Dalam arti bahwa sangat mengharapkan kuasa Dibata, galang pe api, lebih galang tan Tuhan guna menghindari. Ya. Saat-saat genting, ya, rusur kal kurang sigejapken Dibata e. Kurang lampas, kurang gedang siakap Dibata, tan Dibata nampati. Ya, kurang megegeh siakap. Ya. Padahal akhirna labo kai pe si terjadi. Jadi bage-bage me kegeluhenta, rusur kal i bas saat-saat genting kegeluhen enda, kita merasa bahwa Tuhan itu jauh. Tuhan e kurang cepat bertindak, Tuhan itu kurang adil. Nah, e maka, adi sinen enda, sibandingken enda ras isi bahan PJJ-ta, hasil litbang ndai. Enda mereken sada pemahamen man banta kerna ulih litbang, sebab 4 tahun terakhir, bahkan 5 tahun enda. Ketedehen ate perpulungen hasil litbang enda ku kerina kegiatan-kegiatan gereja. E adalah ngatakensa tidak ada yang di atas 50%. Bahkan katakenna 40% ngenca. Itu diukur oleh data. Ya, mungkin datana enggo sikap ibahan litbang. Tapi ngatakensa secara keseluruhan, lenga pernah di atas 60% keterlibatan warga GBKP untuk buat bagin i bas dahin-dahin gereja. Dalam arti ketedehen ate man Dibata ndai masih tarafna 40%. Adi bas diskusi kari katakenna, kai si njempa kita reh ku gereja? Adi ning kami, penungkunen enda harus ibalik. Kehadiran 40% ngenca dalam penelitian Litbang GBKP, penungkunen yang tepat adalah kai si njempa kita la reh ku kegiatan-kegiatan gereja. Engkai sebabna? Kai sebabna la ateta tedeh? Kai sebabna 40% ngenca? Kai sebabna lit denga perpulungenta la aktif i bas PJJ, i bas kebaktin Minggu bage pe PA? Ya. Mungkin bagi pemasmur ndai, ya, mungkin melala alasan si la banci reh. Adi ning kami jenda lit dua ban kami. Si pertama, kal erkite-kiteken lit masalah. Apakah masalah bas jabu, masalah bas pendahin, kesibuken-kesibuken si lit, tupung wari Minggu e ka melala arisen, tupung wari Minggu e ka ngenca libur e maka melala agenda-agenda si bahan kita. Ada banyak kebutuhan-kebutuhan kita, ntah pe erkiteken lit masalah. E maka si peduaken, engkai maka la banci muat bagin, mungkin erkiteken melalana si la bagi ukur. La bagi ukur gereja, la bagi ukur GBKP enda, la bagi ukur serayan, la bagi ukur liturgi, la bagi ukur khotbah, la bagi ukur kalak si deban. Ya. Bali ras bangsa Israel ndai. Ya, melala kal si la bagi ukur terjadi pada waktu si. Janah bicara sungkun, ya, si la hadir ndai, la muat bagin ndai, melala alasenna. Si mungkin banci ka teraloken kita, tapi buen kam si la teraloken kita. Em kenyataan si hadapi kita. Maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Teks selanjutnya adalah icidahken uga pemasmur berhasil ngubah, ya, ceda ate, kesedihan menjadi keriahan. Mengubah ratapen jadi keriahan, jadi sukacita. Ya, jadi enda adi ning kami enda sada luar biasa. Sebab secara umum masalah si lit i bas kita, masalah si ihadapi kita, e rusur kal mereken pemikiran yang negatif. Rusur kal mereken dampak si la mehuli man banta. Tapi perpulungen si nikelengi Tuhan, mari kita belajar dari pemasmur bas teksta enda. Justru, adi kami ngidah, lahirnya masalah, adanya masalah, justru menghasilkan pola pikir yang sangat luar biasa. Bagaimana pemasmur bisa melihat dari sebuah kesedihan, dari sebuah masalah, itu bisa dialihkan menjadi sebuah sukacita. Uga ia mereken pemahamen si payo kerna Dibata i bas kiniseran si lit. Biasana adi lit si la bagi ukur masalah kita, Dibata e pe salah siakap. Dibata e pe la siakap adil. Sieteh nge Dibata ngasup pepalem penakit. Sieteh nge Dibata ngasup memulihken ekonomi. Sieteh nge Tuhan ngasup ndungi masalahta. Tapi persoalenna adalah kita merasa Tuhan tidak mau. Lang sieteh nge Tuhan e erkuasa. Tapi persoalenna lit penggejapen i bas kita, la kin ate Dibata isampatina kita. E si bergejolak i bas. E maka, adi si nen enda, selanjutna adalah katakenna. Ya. Katakenna i jenda, "Engkai maka ndele ateku?" Ya. Janah i bas ayat 5 katakenna, "Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas." Ya. Mengenang saat-saat si enggo lepas. Jadi penting ka kal man banta untuk tidak melupakan kai si enggo terjadi, kai si enggo inanami kita. Ya. I bas masa-masa si lewat. Kadang-kadang sering orang berkata bahwa masa lalu itu tidak penting. Ya. Tapi adi ning kami, masa lalu e pe penting man banta, adi ngasuplah kita makekensa untuk jadi pijaken si yang membuat kita menjadi lebih tinggi dan lebih damai sejahtera. Adi pemasmur jenda ngatakensa, "Inilah yang hendak kuingat," kai kin si ingetna? Ya, adi pemasmur ngatakensa, "Kuinget nai, adi bas Jerusalem, aku arah lebe memimpin umat, memimpin perpulungen, rende ersurak-surak, ngembus terompet, rende-rende alu mehuli." Ngatakensa keadaan gundari, walaupun itu tidak baik dibandingkan dengan dulu, tapi yang dulu itu cukup untuk mewakili bahwa akan ada sukacita, kebahagiaan yang Tuhan akan berikan. Jadi, enda ngatakensa man banta bahwa penting kita i bas kesusahen, i bas lit perbeben, i bas lit si la bagi ukurta, tapi si jelas enggo piga tahun kap ndu GBKP enda. Melala kalak ngatakensa, maka bas GBKP bagendalah, kakulah, la lit Kesah Si Badia kah, la mungkin GBKP enggo ratusen tahun adi la kin Kesah Si Badia si berkarya. E harus siinget. Masa lalu, kai si enggo ibahan Dibata nai pemena misionaris reh ku Taneh Karo pantek GBKP. La terbeneken kita, la terlupaken kita, itu adalah keleng ate Tuhan man GBKP enda. Anem gia i bas paksa enda lenga maksimal. Lenga di atas 60% ketedehen ate jemaatta nandangi Dibata. Tapi ula lupaken uga penatang-natang Dibata kerna GBKP enda. Ya, bicara berat pe persoalen kegeluhenta, ula lupaken uga keleng ate Dibata nai man banta. Ya, maka perpulungen si dikelengi Tuhan Yesus Kristus, katakenna jenda, "Engkai maka ndele ateku?" Ayat si terakhir, ayat 6. Luar biasa pemasmur menyadari lit kepeken si salah i bas cara pandangna kerna Dibata. Lit si kurang i bas cara pandangna kerna Dibata. Adi selama enda ia erdibata dengan memakai perasaan, la kiniteken. Ya, adi perasaan e bukan, kalau berbicara soal perasaan bukan persoalan benar atau salah. Tapi adi perasaan aku berhubungan ras nyaman ntah tidak nyaman aku, pas kuakap ntah la pas. Itu kalau berbicara perasaan. E maka erkiniteken man Tuhan kepeken la banci arah perasaanta, arah penggejapenta, apalagi gejap-gejapen. Ya. Itu sangat merugikan kita, karena bagaimana mungkin kita memiliki iman yang stabil ketika kita menghadapi tekanan, persoalan, adi kita terlalu perpusuh. Ya, enda isadari oleh pemasmur, dia terlalu perpusuh. E kap adi nai pe nini bulangku kalak perdosa, e kap adi nai bagenda-bagenda. Terlalu perpusuh, terlalu ia berperasaan, terlalu menyalahkan diri, menyalahkan situasi. Dan itu sangat disadari oleh pemasmur. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, temata i bas berngi enda si ikaitken ras hasil litbang ngatakenca, kita tidak lagi, ya, menyalahkan satu dengan yang lain. Adi lit kin siakap kurang i bas kehadiren perpulungenta ku bas kegiatan-kegiatan gereja, mari ras-ras kita lanai nalahken. Enda kin pendeta, enda kin pertua diakenna, enda kin pengurus PJJ, enda kin gerejana lenga-lenga dat ijin. Lanai kita terlalu berperasaan, menitikberatkan semua persoalan ini pada perasaan. Lanai ndele ateta. Ya. Tapi ngasup kita erbahanca maka kai si lit genduari e, kai si terjadi genduari e, uga kita mengubah kehadiran yang hanya 40% menjadi 100%. Em si pegedang-gedang. Ya. Jadi cukup kal situhuna alasan pemasmur, ya, jungut-jungut i bas situasina pada waktu si e. Sah-sah saja kita ngerana, ya, erkite-kiteken penakitku, erkite-kiteken ekonomiku, erkite-kiteken masalahku, maka la aku rajin ku gereja, ku PJJ. Sah-sah saja. Tapi cubaken siukurken, apakah enggo payo alasenta? Apakah kita mau terpuruk terus i bas situasi kondisi si lit? Pemasmur tidak. Pemasmur berhasil bangkit. Dia kembali menata kehidupan, ya, ibaratna genduari kita menata kehidupan gereja kita, perpulungen kita, menata kehidupan keluarga kita, ya, alu pengarapen bahwa Tuhan tetap si nemani nai nari seh asa gundari. Ya. Heber 13 ayat 5b. "Aku sekali-sekali tidak akan meninggalkan engkau." Kap kami enda jadi sada jemaken kal man bandu. Ntah uga pe situasi kegeluhenta i bas, khususna i bas pandemi si genduari. Lanai lit alasenta guna la ertedeh ate man Dibata. Dibata e ngenca sumber kegeluhen. Dibata e ngenca sumber keriahen, sumber penghiburen. Jadi, ulanai kita sibere kegeluhenta, sibere ukurta, alu perukuren-perukuren si la payo. Adi lit persoalen, adi lit si kurang i bas gerejata, lit masalah, kai si banci sipekena? Adi PJJ-ta terasa bage-bage saja, terasa hambar, gelah enggo saja, mari sipikirken. Lanai sidarami, ah, si kurang, enda si kurang. Tapi bersama-sama kita ngatakenca kai si banci silakoken, gelah ernanam kita bas persadanta, baik i bas gereja, bage pe i bas PJJ, bage pe i bas PA-PA. Enda me kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo seh man kami. Ajari kami, maka i bas kerina hal-hal si adapi kami, i bas kegeluhen kami, la mengalihken pandangen kami, untuk senantiasa berharap kepada Tuhan, ertedeh ate man Tuhan, sebab ieteh kami, Tuhan, Kam ngenca jalan keluar i bas kerina persoalen perbeben si lit i tengah-tengah kegeluhen kami. Malem ate kami maka la pernah Kam nadingken kami, janah malem ka ate kami maka langa pe ipindo kami kai si iperluken kami enggo leben isikapken. Bujur Tuhan, enda me pengarapen kami, endesken kami pertoton enda erkelangken Kristus Tuhan kami. Amin. Enda me kata Dibata si seh man banta, mejuah-juah man banta kerina.